Ingat abang lôn tuan ban bandum, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh kecamatan yang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watée nyan keuchik akan geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyan keuh nyoe. Makajih nyoe bak keuchik, iwoe awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat, ajak. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan. Nyan dong. Supaya glah jadi panggilan Allah singoh. Geuhnyan ji. Keuchik? Padum thôn jih keuchik? Lapan. Trép dak kah? Dua boh periode malaikat. Mangat tak awak ngon lôn malaikat? Periode. Berapa orang? Ramé malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat malaikat. Kon Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya malaikat, saya keuchik. Meurumpok awaknyan teungoh main slot na katam? Hana malaikat, lôn kadang teugok-gok na cit inan. Umpama. Nyoe hana, alhamdulillah. Awaknyan duduk bak panté bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Ndak, malaikat, urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureuëng duek bak panté. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Nah, aneuk-aneuk tanyoe nyang duek binéh-binéh panté, umpama jih enteuk kon itam lé bak keuchik, atau itam lé ketua pemuda, bèk inan, bèk inan, bèk inan. Bèk inan. Trok mak, mak agak garang lé. Ka tam lôn, ka tam lôn. Galak-galak ai. Nyoe meudesya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah, ngon dia, kah, ngon aneuk lôn ngon kah. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Ada nyoe waju, hana peue, hana peue panyang lé ya. Keubek tam lôn. Hana payah tam. Tanyoe waju. Singoh beungoh iduek lam tam lam, trok lam uji wa lam. Singoh beungoh iduek lam tam lam, wa lam. Nyan lagèe nyan dong bèk bantah. Nyan tabantah karu. Keupayah tam, hana kutam, keupayah inoe. Lagèe nyan jih, waju dah nyan. Pakat kutu muda, kutu jak wa. Hana peue dah karat noh, nyoe ilap noh. Si basa-basa kurung si oh dinoe. Wa dah nyan. Singoh nyan na tam dah, singoh nyan na tam dah. Bèk peuleueh droe. Ah, ai dak tam ya. Mak ai mantong hana ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleueh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam hana tam nyan. Masalah peuleueh keuwajiban tanyoe di pengadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe ibu bapak sulit masuk ke surga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam syeuruga Allah. Kamoe, toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang keuwajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watèe mantong udép lam donya. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuman nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Teupaksa preh kamoe. Preh ka pintu. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang iwoe kak? Hanen. Trép awak saleuem bang kak, ha, kong beulaén dah seulama meukawen ngon kak hareuem hana top icok musalam tigo. Seulamat kadang ah. Preh tu. Ha, awak nyoe preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awak nyoe. Teubiet-teubiet ha, bak bèk. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe ju. Awak nyoe teubiet-teubiet ha, ka ha. Nyoe urusan awak nyoe. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Peue laén lah. Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, ka seumayang. Geunyai jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng meu'en judi, meunyoe na ureueng meu'en judi sampoe tanyoe, dam cit, wajib dam. Ikah bèk meu'en. Mai bang, bang laén. Pokoknya bang bèk meu'en. Dam. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat gob dam. Dam. Keupeue jak dam tu? Bang dam meu'en. Ilôn kudam kah mangat lheueh lôn di akhirat singoh dua boh lheueh lôn. Setidak singoh lheueh bak kudam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Meunyek-nyek that udép kah. Lambông lam laôt deungon lheueh. Nyan dah jih. Dam jih. Tanyoe hana seumayang, na gob hana seumayang, yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, lagèe nyan. Aneuk yue seumayang, bang. Dan didik, ajarkan anak kita tentang salat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah.